Þannig er þetta fíla síðan? Þetta hefi góð borg, sko. Hefi góð. Það allt gott hérna, við erum með frængur. Við erum með Vestlunargötur. Við erum mjög vingjallegt fólk sem hjálpa mjög mikið og tilbúið að leggja sig fram með að fá því sem að þarf að fá þetta. Já, bjórinn góður, lokalbjórinn mjög góður. Rónarnir eru vingjallegir, hefi góði górar. Hvað getum við bætt við Björn? Það rignir svolítið mikið. Já, það rignir og svo leiðin það yfir hvort það kerfi í gangi við varandi hraðbókana þeirra. Já. Ákveðið að vera með leiðin. Já, og segjum þá sögur síðar. Já. En þannig að, heyrðu, tjaka frængur hann hinum meginn. Það, hefði. Heyrðu með að það